ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਇੰਪਲਾਂਟ ਤਾਂ ਹੁਣ ਪਾਤਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਆ, ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ, ਕਲੋਜ਼ ਟੈਕਨੀਕ। ਕਲੋਜ਼ ਟੈਕਨੀਕ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇਹ ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਲੋਜ਼ ਟੈਕਨੀਕ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਜੰਜਾਈ ਵਾਲਾ ਪੰਚ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਸਕਰੀਊ ਨੂੰ ਅਨਕਵਰ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਹਿੱਸਾ ਹੀ ਨੰਗਾ ਹੋਣਾ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਇੰਪਲਾਂਟ ਪਾਇਆ ਸੀ। ਜੰਜਾਈਵਲ ਪੰਚ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਸਰਜੀਕਲ ਕੱਟ, ਕੋਈ ਇਨਸੀਜ਼ਨ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਕਵਰ ਸਕਰੀਊ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਿਮੂਵ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਕਵਰ ਸਕਰੀਊ ਰਿਮੂਵ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਨੂੰ ਟਾਈਟ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਨੂੰ ਟਾਈਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈਣ ਲਈ ਰੈਡੀ ਆ। ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਾਈਟ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਕਵਰ ਸਕਰੂ ਕੱਢਣਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਪਾਉਣੀ ਆ ਵਿੱਚ। ਆ ਦੇਖੋ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਕਵਰ ਸਕਰੂ ਕੱਢਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਆ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਘੁਮਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਈਟ ਕਰਤਾ ਜਿੱਥੇ ਕਵਰ ਸਕਰੂ ਕੱਢਿਆ ਉੱਥੇ ਹੀ ਟਾਈਟ ਕਰਕੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਾਈਟ ਕਰਤਾ ਉਹਨੂੰ ਕਲੌਕਵਾਈਜ਼ ਘੁਮਾ ਕੇ। ਫਿਰ ਕੀ ਕੱਢ ਲੈਣੀ ਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਹੈਵੀ ਬੋਡੀ, ਫਿਰ ਤੇ ਲਾਈਟ ਬੋਡੀ। ਇਹ ਇੱਥੇ ਪੋਲੀਥਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਪੋਲੀਥਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ। ਆ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਐਕਸਰੇ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਫਿੱਟ ਹੋਈ ਹੈ ਇੰਪਲਾਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ 'ਚ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਟਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਹੋਲ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਆ। ਕਸਟਮ ਟਰੇ ਬਣਦੀ ਆ, ਇਹ ਕਸਟਮ ਟਰੇ ਆ। ਬਟ ਜਿੱਥੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈਣਾ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਇੰਪਲਾਂਟ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਆਪਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਬਾਹਰ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਖਿੱਚਣਾ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਲ ਆ। ਉਹਨੇ ਏਰੀਏ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਟਰੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਟ੍ਰਿਮ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਹੋਲ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਤੇ ਲਾਲ ਕਰਤਾ। ਉਹ ਏਰੀਆ ਆਪਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਵੀ ਉਹ ਏਰੀਆ ਸਾਡਾ ਕਵਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹੋਲ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਥੇ ਇੰਪਲਾਂਟ ਆ, ਉਹ ਕਵਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ। ਬਸ ਆ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਮਟੀਰੀਅਲ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਈਟ ਬੋਡੀ, ਸਿਰਫ ਉਹਨੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਦਾ ਲਾਈਕ ਵਾਸ਼ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ,
ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਏਰੀਆ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨਾ ਜਿੱਥੇ ਇੰਪਲਾਂਟ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਆ ਜਿਹੜਾ ਔਰੰਜ ਕਲਰ ਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਆ। ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਲਾਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਮਟੀਰੀਅਲ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਜਿੰਜਾਈਵਲ ਮਾਰਜਨ 'ਤੇ ਲਾਇਆ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਅੰਡਰ ਕਰ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨ ਲਈ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਪਾਈ ਆ ਉੱਥੋਂ ਜਦੋਂ ਹਾਲੇ ਮਟੀਰੀਅਲ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਹੀ ਫਿੰਗਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਰਿਮੂਵ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਬਕਲੀ। ਉਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਨੰਗੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪਾ ਕੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਰਿਮੂਵ ਕਰ ਸਕੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਟੀਰੀਅਲ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਕੱਟਣਾ, ਫਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਕੱਢਣੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਔਖਾ ਆ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਹਾਲੇ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮਟੀਰੀਅਲ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਫਿੰਗਰ ਆ ਉਹ ਫਿੰਗਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਉੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਮਟੀਰੀਅਲ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ। ਅਤੇ ਜਦ ਉਹ ਬਾਹਰ ਤੁਸੀਂ ਕੱਢਤਾ ਮਟੀਰੀਅਲ, ਫਿਰ ਉੱਤੇ ਉਹਦੀ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਨੰਗੀ ਤਾਂ ਹੋਈ ਗਈ ਉੱਪਰੋਂ ਕੋਪਿੰਗ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਇੰਪਲਾਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਨਸਕਰਿਊ ਕਰਨਾ ਆ ਵੀ ਢਿੱਲੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਵੇ। ਇੰਨੀ ਕੁ ਢਿੱਲੀ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ ਅਤੇ ਕੀ ਬਾਹਰ ਖਿੱਚ ਲੈਣੀ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ, ਐਂਟੀ ਕਲੋਕਵਾਈਜ਼ ਘੁਮਾ ਕੇ। ਠੀਕ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਈ ਆ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਢਿੱਲੇ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ, ਉਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਾਹਰ ਆ ਗਈ ਆ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਟਮੈਨ ਲਾ ਦੇਣੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ। ਕਲੋਜ਼ ਟੈਕਨੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈਵੀ ਬੋਡੀ ਲਾਈਟ ਬੋਡੀ ਲਾ ਕੇ ਬਸ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੋਪਿੰਗ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਹਦੇ ਟਾਈਟ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈ ਲੈਣਾ। ਜਦੋਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਅਨਸਕਰਿਊ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਆਪ ਟਰਾਂਸਫਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਲੈਬੋਰਟਰੀ ਵਾਲਾ ਫਿਰ ਉੱਤੇ ਲੈਬ ਐਨਾਲੋਗ ਨੂੰ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਆ। ਫਿਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਗਮਸ ਨੂੰ ਉਹ ਮੈਚ ਉਹ ਕਰਨ ਲਈ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦਾ ਰਬੜ ਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਹੁੰਦਾ ਉਹ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਡੈਂਟਲ ਸਟੋਨ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਪੋਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਉਹ ਕਲੋਜ਼ ਟੈਕਨੀਕ ਇਹ ਹੈਗੀ ਓਪਨ ਟੈਕਨੀਕ। This is a critical part with the open tray impression. You don't want to just cut out the occlusal part unless that impression coping extends considerably above the occlusal plane. I like to remove a little of the tray on the facial side so when you wipe that polyether or polyvinyl impression material, you're sure to open this part so the coronal part of the impression coping is exposed. That's a President's plastic tray. This is polyether body material in the tray that's set. We're going to try this in. Now you need to have enough tray to hold the body material. You don't want to cut it all the way down here so that there's not any plastic on this part. I want this to be about halfway up or more the impression coping. So we're trying it in to be sure the impression coping is shows through or is visible in the hole. You can see it right here. This is Lexabite for undercuts. With polyether, it's so strong that if it gets into any undercuts, you may have a hard time removing the impression. So use this stuff and squirt it around all the teeth that aren't being impressed just to block out any undercuts. It makes it a lot easier to remove the polyether impression. It's very accurate, but it's also very strong and rigid. So on the facial and the lingual of all the teeth that aren't being impressed. Now I'm going to fill my custom tray with polyether body material. You can see I've got a 2x2 over the hole in the tray. If you don't put something over the tray, your impression material will squirt out that hole and you'll have a big mess. So put a 2x2 over the hole in the impression tray when you're squirting the body material into that tray. It's a deadly accurate impression material. Now I'm going to squirt the wash material onto the unset body polyether. So custom tray,
unset body polyether and now wash polyether. And I'm going to come back and squirt the wash around the implant. Push it to place, pull the 2x2 off. Now watch this. Then you're going to push it, as you push it to place, take your finger and wipe the impression material off the impression coping. And so it's very important you stabilize the impression, then take your finger and wipe across the impression coping so that the impression coping is exposed and you can unscrew it. You can see the impression coping right here. But that's why you cut part of this back on the tray, so when you wipe your finger across it, you're sure that you expose that impression coping. If you don't expose it, it's difficult to remove the impression material from the coronal part of the impression coping. Now I'm going to come back with my finger wrench, lefty-loosey, and unscrew the impression coping. Now it's not going to come out. It's contained within the impression material. You're going to unscrew it so that the screw is loose, so that the screw is not screwed into the implant anymore. It's out of the implant, so the impression will come out of the mouth with the impression coping in the polyether material. But you want to loosen this, and you'll hear this wrench click, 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 and that ensures that the screw in the implant is completely unscrewed. Again, I've got my 2x2 in the mouth just to protect the airway. Always protect the airway. Remember, the impression coping won't come out. Here we have it. Good, solid, clear margins. So I'm screwing this impression coping into the implant, extending through the gingival tissue to create a nice emergence profile for the final implant and final abutment and crown. You can see it comes through the tissue. So this will take about 3 weeks or a month for the crown and the custom abutment to be fabricated by the laboratory, and that'll give the gingival tissue plenty of time to form a nice emergent profile. You may want to use prefabricated abutments. That's okay. I always use a custom abutment because the technician can move the abutment just a little bit so that the angle and the position in the arch between the adjacent teeth is just perfect. With the pre-made abutments, it may not be quite ideal, but you can certainly use those. Take a photograph for the laboratory for a shade and email that to the laboratory technician for shade matching, and that's the Dental Minute. Hey y'all! I know that you loved this episode of the Dental Minute, and if you have not subscribed, press subscribe right now. What are you waiting for? Next week is such a great episode. We are talking about an easy way to cold test teeth. You will not want to miss it. We'll see you next week.